Hai guys, kita berdua bakalan nge-spam squishy bareng si Albi Botak. Yang pertama squishy-nya adalah squishy ini slow gitu. Albi punya yang itu, terus aku punya yang donat, ini yang semangka guys. Coba pengen. terus ada squishy homemade, belakangnya, depannya, dia slow banget. Mana yang semangka? Terus Nih gitu. terus aku ada yang gigi homemade. Aku punya ini guys. Terus yang pastinya ada ini. Bentar ya. Kita squeeze. Tunggu. Terus aku Tak dulu. Ini guys. ini slow and Halus slow. banget ini guys. Ya, jangan. Jangan. Ini aja nih. Ini tadi yang Terlalu hard. ya. Ada apa nih? Kita masukin dulu. Aku lagi nggak pakai kerudung. Jangan. Habis itu, ini guys, aku punya ini guys. Slow banget. Rainbow ya. Ini juga nih, ya. Terus hapus guys. Wah, aku ada yang ini. Udah diam dulu di sana. Diam dulu di sana. Diam dulu di sana. Semua. Aku punya yang Maaf ya guys. ada yang yang aku ini. punya yang peach. Jangan dibawa kemana-mana, di sini aja. Ini slow, kita buka karena dia bisa dibuka. Nggak tahu. Guys, ini tuh saya aku yang ini punya dua ini guys teman. Aduh, awas. Ini guys aku punya donat. Oh, makan makanan. Ini squishy dah. Ini aku punya yang pisang guys. Ini pisang. Jangan slow. Aduh, Alde. Buah apa tuh guys? Ini. Enak. Itu ayah ngapain tuh? Ayah ngapain tuh? Buah orange alias bukan.
Oh lompat. Masa sudah sedikit doang. Kenapa itu? Ada yang bebek. Hah? Tidak. Cepat. Maaf ya guys. HP-nya jatuh tadi sama si Albi. Jangan dulu tengahnya hilang guys lah. Kalau diceritain cerita. Terus ada ini. Wah, es krimnya slow banget. Itu kok crack gitu. Emang begini tuh orang gue tempelin. Bisa dulu. Ini kan sama Dede. Bagus ya. Si Albi nih apa? Si Albi itu ada biang rusuk. Aduh. Oh jatuh. Maaf ya guys. Lihat ke sini nih Al. Lihat ke sini. Lihat terus. Di sini itu ada warung gitu guys. Hai. Halo. Di bawah sama dia itunya. Ya Allah. Ini kapan aku punya donat. Ini Rainbow. Ini Hei, itu tuh lihat ke kamera. Lihat. Kamera. Hai guys, gitu. Ya Allah. Aduh, pantatnya membahayanya. Lagi ngapain, Al? Halo. Lagi ngapain? Aduh, kapan selesai ini Malaysia. Ini yang belum. Sana dulu. Sana dulu. Ampun. Nah, udah sampai di sini aja video kita berdua. Jangan lupa like, subscribe, komen, and share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa kalian pencet tombol loncengnya itu. Dadah, sampai ketemu lagi di video aku. Dan siapa ini? Saudara aku si Niken. Dadah.